Ikipe ya Manchester City yatangaje ko Pep Guardiola yongereye amasezerano muri iyi kipe kugera muri 2027, no kuvuga ko yongeye gusinya indi myaka 3. Naho mu karere ka Rusizi, abaturage baturanye n'uruganda Leaf General Company Limited rukora umuceri ruherereye mu murenge wa Bugarama, bavuga ko ikibazo cy'urusaku rw'imashini z'uru ruganda zari zaracecetse zitakibabuza ibitotsi, ngo ubu ngubu cyongeye kugaruka, bagasaba ko hafatwa ingamba zirambye kugira ngo iki kibazo gihagarare kuko bibabangamira cyane. Ni mu gihe Guardiola wari umaze imyaka 8 muri iyi kipe yo mu Bwongereza yayihesheje ibikombe 18 birimo 6 bya Premier League. Ni ibintu byiza cyane. Abarokokeye jenoside mu murenge wa Rukumberi mu karere ka Ngoma bavuga ko ibikorwa by'ingengabitekerezo ya jenoside byibasira bamwe bitazatuma batezuka gusigasira ubumwe n'ubudaheranwa bw'Abanyarwanda. Babitangaje ejo ku wa Kane nyuma yo gushyingura umubyeyi Nduwamungu Pauline wishwe aciwe umutwe. Iyi nkuru twagiye tuyikugezaho. Biravugwa ko ikigo NASA kizifashisha ikigo SpaceX cya Elon Musk ni nyiri iyi X ndetse n'icya Blue Origin cya Jeff Bezos mu kugeza ku kwezi imizigo izifashishwa muri gahunda ya Artemis igamije kugeza umushakashatsi wa mbere w'umugore ku kwezi cyangwa se mu isanzure. Reka turebe ko hari byinshi tubona kuri iyi nkuru maze tuze tubikubwiraho cyane ku buryo burambuye. Ikigo cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika gishinzwe iby'isanzure NASA kiri guteganya kwifashisha ikigo cya SpaceX cy'umunyemari Elon Musk ndetse n'icya Blue Origin cy'umunyemari Jeff Bezos mu kugeza ku kwezi imizigo izakoreshwa muri gahunda ya Artemis. Ubutumwa bwiswe Artemis bugamije kuzageza umushakashatsi wa mbere w'umugore ku kwezi, hakazagezwayo n'umugabo uzaba agezeyo bwa kabiri nyuma ya Neil Armstrong na Edwin Aldrin Buzz bahakandagiye ku wa 20 Nyakanga muri 1969. Biteganyijwe ko SpaceX ya Elon Musk ishobora guhabwa isoko ryo gukoresha ibyogajuru byayo bitwara imizigo mu kugeza ku kwezi igisa n'ikinyabiziga kizakoreshwa n'abashakashatsi. Ibi bigomba gukorwa bitarenze mu mwaka wa 2032. Blue Origin ya Jeff Bezos yo biteganyijwe ko ishobora kuzahabwa akazi ko kugeza ku kwezi gisa n'inzu aba bashakashatsi bazabamo. Ibi byose bizakorwa bitarenze muri 2033, haracyari igihe. Ibi bigo kandi nibyo bisanga ngo isoko ryo gukora ikoranabuhanga rizatuma aba bashakashatsi babasha kugera ku kwezi. SpaceX yahawe gukora kuri Artemis 3 mu gihe Blue Origin yahawe gukora kuri Artemis 5. NASA yatangaje ko ibijyanye n'iri soko bishobora gushyirwa hanze mu mwaka wa 2025. Naho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari kuvugwa inkuru y'uwitwa Brandon Durham w'i Las Vegas muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika wigiriye inama yo guhamagara umurongo wa polisi kugira ngo imuhe ubutabazi nyuma y'uko yari yatewe mu rugo rwe, uretse ko iki cyemezo aricyo cyaganishije ku rupfu rwe, dore ko umupolisi wari uje kumutabara ari we wahise umurasa. Bookman w'imyaka 26 niwe mupolisi wa mbere wageze ahabereye iri sanganya, asanga Durham w'imyaka 43 ari mu ntambara karundura na Alejandra Boudreaux w'imyaka 31. Bikavugwa ko aba bombi bigeze gukundana. Mu bandi bari mu nzu harimo umukobwa wa Durham w'imyaka 15
wari wihishe mu cyumba. Aba bombi ngo barimo kurwanira icyuma bivugwa ko cyari cyazanwe na Alexandra ashaka kugitera Durham. Ari nayo mpamvu Bookman akigera ahabereye iri sanganya yahise asaba ko icyo cyuma gishyirwa hasi vuba, mu gihe impande zombi zari zikiri mu mirwano. Uyu mupolisi nawe ataramenya amakuru yisumbuye ku cyabaye, yafashe icyemezo cyo kurasa Durham, ahita agwa amusanga aho aryamye akiri mu mwuka, amurasa andi masasu 5 yahise amuhitana. Umukobwa wa Durham yavuze ko yababajwe cyane no kumva umupolisi ahamagara se akamusaba kuzamura amaboko, nyamara yari yamaze kumwica. Kugeza ubu uyu mupolisi yahagaritswe by'igihe gito ku kazi ke mu gihe iperereza rikomeje, gusa akaba akomeje kubarwa nk'umukozi ndetse ahembwa. Abanyamategeko b'umuryango wa Durham basabye ko uyu mupolisi yatabwa muri yombi kubera uburangare bwe bwo kurasa umuturage utamusagariye, akabikora mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Icyakora abanyamategeko b'umuryango wa Durham bavuga ko uyu mugabo nta cyaha yakoze kuko nubwo yishe ariko atarabigambiriye, bakavuga ko ibyamubayeho byashoboraga no kuba ku bandi, bikaba ari impanuka y'akazi isanzwe. Iyi myitwarire yongeye kuzamura impaka ku kibazo cy'ikoreshwa ry'intwaro muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, cyane ko polisi y'icyo gihugu yakunze kunengwa gukoresha imbaraga z'umurengera bikavamo kwica abaturage barimo benshi b'inzirakarengane bicwa batarimo guhangana na polisi. Nko mu mwaka ushize abantu 1164 bapfuye barashwe na polisi, bavuye ku 1096 muri 2022 n'1048 muri 2021. Mu yandi makuru ni uko muri Isiraheli ICC yashyizeho impapuro zo guta muri yombi minisitiri wabo Benjamin Netanyahu ndetse na Yoav Gallant wahoze ari minisitiri w'ingabo muri iki gihugu. Bombi bakaba bazishyiriweho kubera ibyaha by'intambara byibasiye abaturage bo muri Gaza. Reka ngushimire cyane, ndashaka kuza kugukorera amakuru menshi ku bijyanye na Isiraheli ndetse na minisitiri wayo Benjamin Netanyahu. Njya kugukusanyiriza amakuru ajyanye nawe, byinshi uri buze kongera kubikurikirana mu kiganiro ngiye kugutegurira. Amahoro y'Imana rero akomeze kubana nawe. Niba ugejeje kuri uyu munota ucyumva video yacu, nta kabuza ukunda ibyo dukora. Shalom shalom.